Við hefjum hins vegar þáttinn í frumleikhúsinu sem að sýna litlu hryllingsbúðuna. Davíð Óskarsson formaður félagsins og við spurðum hann hvað verið að gera í tilefni tímamótanna. Okkur langaði til þess að gera eitthvað stórt á 20 ára afmæli frumleikhússins. Þannig að söngleikur eru mjög stórir og litla hryllingsbúðin mjög stór í burðum. Það flott sviðsmynd og það stór planta og góðir söngvarar og þannig að okkur langaði að gera eitthvað meira heldur en vanalega. Og það hefur tekist vel? Já, það lítur út fyrir að það hefur tekist bara nokkuð vel og við erum sátt og það allir sáttir hér. Fengur þú allan leikstjóra í þetta? Já, við fengum Þorstein Bachmann til þess að koma inn og leikstýra hjá okkur. Það var eiginlega bara einhvern veginn hans nafn kom upp og við höfum samband og hann var laus og hentaði vel þessi tími. Trefillinn hans Þorsteins Bachmann? Já, trefillinn hans Þorsteins hérna. Þannig að, já, og það bara búið að vera mjög skemmtilegt ferli með honum sér 3 mánuðir, já, frá desember byrjun og fram til dagsins í dag. Hvað dró mig í leiklistina? Já, það svolítið langt síðan að ég byrjaði hérna, ég var 19 ára. Þetta sérst 11. verkið mitt, ætli það hafi ekki bara verið áhugi fyrir leiklistinni. Hvað svona gefandi við þetta? Þetta náttúrulega, ef maður byrjar á þessu þá verður maður bara ótrúlega háður þessu. Það eiginlega svolítið þannig. Ég segi eiginlega alltaf svona síðustu vikuna að ég ætla ekki að taka þátt aftur en svo kem ég alltaf aftur. Það bara svo ótrúlega gaman hérna. Hvað kemur til að þú tókst þátt í uppsetningu á litlu hryllingsbúðinni? Það var eiginlega bara fyrir slysni. Ég ætlaði ekkert að vera með í byrjun en ákvaða að mæta á kynningafundinn sem var líka svona leiklistarnámskeið hjá Þorsteini og bara hann einhvern veginn dálítið mann bara og ég þurfti að koma aftur og fara svo í pröfu. Hvað dró þig í leikhúsið, Lísa? Mig? Bara einskær forvitni. Þetta í fyrsta skipti sem þú tekur þátt í svona? Þetta í fyrsta skipti. Mér hefur lengi langað að fara, aldrei þórað, en ákvað að drífa mig núna og ég sé ekki eftir því. Þetta búið að vera mjög skemmtilegt. Segðu mér aðeins þessa uppfærslu, hvernig hefur vinnan verið? Hún hefur svolítið öðruvísi heldur en öðrum vegna þess að Þorsteinn hefur bara komið með eitthvað svona alveg nýtt inn. Mér finnst það allavega og þetta er náttúrulega stórt verk. Þannig að þetta bara búið að vera náttúrulega rosaleg vinna og rosaleg keisla í kannski frekar stuttan tíma miðað við hvað þetta er stórt en bara frábært. Þetta er búið að vera ótrúlega skemmtilegt. Og þú farið að syngja svolítið? Ég fæ að syngja nokkur lög. Hvernig finnst þér þessi uppfærsla? Mér finnst þetta bara ótrúlega flott sko. Maður var nú alveg svolítið efins fyrst. Þú veist, áttu einhver rosa planta og eitthvað en svo þetta bara, þetta er geggjað. Þetta er æðislegt. Þetta er með skemmtilegra verkum sem ég hef tekið þátt í og þetta er öðruvísi og krefjandi fyrir mig. Allt öðruvísi karakter en ég vanur að leika, þannig að það er búið að vera mjög skemmtilegt. Þetta er bara svo ógeðslega skemmtilegt sko. Á að leggja þetta fyrir sig? Veit það ekki. Ég sé bara til næst. Hætta bara á tófnum? Já, það ekki bara. En fyrir mér er leiklist eins og alkohólismi. Ef handritið settur frá mig, það er svona svipað á alkohólisti fari á pubinn. Þú hefur tvennt að velja. Henda frá þér glasinu eða labba út. Sama hjá mér, henda frá mér handritinu og labba út eða byrja að lesa. Þú er svolítið mikið á sviðinu. Hvernig er það? Já, ég kem fyrir í hverju atriði í sýningunni og það er erfitt en það er á sama tíma rosalega gaman. Þegar þú kaupir rétt á svona sýningu þá þarf fyrst að líta ákveðið út bæði svið og planta. Og svo þetta bara svona hvað sviðshönnuði dettur í hug og hvað hann sér á netinu og hvað leikstjóri og sér og hvað virkar. Við ákveðum að henda upp snúningssviði og prófa það allavega. Það hefur ekki verið gert áður og það hefur verið svona... Nú er sviðið eitthvað svolítið þröngt, þannig að það gefur ekkert mikla möguleika. Það gefur nefnilega ekkert mikla möguleika þegar það er ekkert hringsvið. En þegar það er komið þá gefur það miklu meiri möguleika og það er svona í framtíðarplani að gera fast hringsvið í frumleikhúsið.